Allô? Allô? Et comme ça, je vous entends mieux. Très bien. C'est clair. Très bien. Comme ça, c'est clair. Donc, je vous ai demandé de me résumer scène 1 en une phrase ou deux phrases, maximum. Bertrand et Fanny discutent d'aller au Mexique. المفروض لما بنلخص ما بنديش لي ديتاي، ما بنديش التفاصيل. بندي الفكرة الأساسية. لو أنا لخصتها بالعربي هقول La scène se passe bientôt les vacances. عايزين يروحوا أجازة. بيرتران عايز يروح للمكسيك لكن مراته رفضت تخرج بره فرنسا عشان بنتها قاعده في فرنسا فقرروا هما الاثنين انهم يروحوا يقضوا اجازتهم جوه فرنسا من غير تفاصيل فهنقول فيل بارتير اون فاكونس دي الفكره الاساسيه انهم عايزين يروحوا اجازه فيل فيرب فولوار بيرتران في الي او مكسيك مي فاني رفوز parce que sa fille reste en France. بعد كده هما الاثنين اتفقوا انهم يروحوا اجازه جوه فرنسا. Ils ont décidé d'aller au club Talasso. هنا ممكن نزود ils ont décidé donc. Donc اذن d'aller au club Talia. Bertrand et veulent partir en voyage en France. مش veulent هما هنقول اتقرروا انهم يروحوا لأن كان كل واحد عايز يروح حتة في الآخر استقروا هنقول decide de partir en voyage هنقول decide verb décider قرروا d'aller en vacances en France ou de passer leurs vacances en France خلينا نقول de passer leurs vacances هي بس مش يعني بص pardon passer يعني passer يعني spend يقضوا Ok, il y a deux à gazer. Ok. Décide de passer leurs vacances en France. D'accord. Merci. Rajal, Fanny ne veut pas Mexique parce que c'est loin et sa fille, ses vacances en France. لا هاجر لما بنلخص حاجه ما بندخلش في التفاصيل يعني زي مثلا داليا اللي كتبناها فوق كمان فيها ديتاي كمان ممكن بس نلخص كل حاجه في جمله واحده من غير تفاصيل هو ده الريزومي فاحنا ممكن نحط ديبونس دي هنا نهلا بارتون فاني شوازيس ان فواياج il discute aller au voyage. Hanoul choisissent de passer leurs vacances en France. Zema olna. Ikhtaru enhom yaddu agazetom fi France. Choisissent de passer. Fanny veut rester avec. Elle مش عايزه تقعد مع بنتها. هي عايزه تقعد بس في فرنسا عشان بنتها قاعده في فرنسا بس مش هي تقعد مع بنتها. فهنقول parce que leur fille, قلت هنشيله, reste en France. بس Ahmed Bertrand a vu aller au Mexique, mais Fanny a refusé pour deux raisons. Raison, hein? Reason double English. Bertrand a voulu partir au Mexique. Bertrand a voulu aller au Mexique. Ok, mon on a les noms propres d'Aymen Bel majuscule. Mais Fanny. a refusé اي حاجه مع verb avoir ما بتاخدش accord يبقى a refusé pour deux raisons la première الكلمه féminin parce que c'est très loin et la deuxième يبقى que sa fille reste en France avec son ami خلينا مش عملناها بس كومبوزي في الباسي كومبوزي ممكن نستعمل present لو انا حطيت هنا في الباسي كومبوزي معنى كده ان بنتهم انت عايزه تقعد مع صديقتها لكن دلوقتي مش عايزه اوكي يعني كان الاكشن خلصت حط البريزون في الماضي معنى ان الاكشن هي في الماضي بس مستمره معانا اوكي طيب سامي ولا سونامي انها تقعد مع صاحبتها ولا احنا قلنا اي كلمه بتبتدي بفويل ما بنسالش بقى الكلمه دي ماسكولين فيمينا بنحط سون وتون ومون اوكي حاول نعمل براتيك للليسون دو جرامير اللي احنا خدناها المره اللي فاتت لي زاديكتيف بوسيسيف لي ديمونستراتيف ات لا كومباريزون
Vous partez en voyage pour 3 mois. À qui allez-vous laisser le chat, la grande plante du salon, les clés de la boîte aux lettres, etc. Donc, on va imaginer un dialogue. On va imaginer un dialogue. D'accord ? Inspiré de cette scène. Moustawha min al-mashhadda, cette scène. Scène 2. On va imaginer que vous partez en voyage. On va imaginer que vous partez en voyage pour 3 mois. Le mode de 3 jours. وعندكم في البيت حاجات مش المفروض تسيبوها في البيت او يعني عندكم مثلا ان شا لا بلانت دو سالون يعني الزرعه اللي موجوده في الصالون لي كلي دو لا بواتو لتر مفاتيح لا بواتو لتر اللي هي صندوق البريد اللي بيجي عليه البريد وعايزين تسيبوا الحاجات دي عند جاركم او عند صديق بتقترحوا عليه انكم تسيبوا له الحاجات دي على بال ما ترجعوا من السفر زي بيرتران كان بيقترح انه يسيب لو شيان عند لي بارون دو فاني وفاني كانت بتقول له ليه ما تسيبهمش عند بوركوا با تي بارون اوكي ليه ما تسيبهمش عند تي بارون انت فاحنا هنستوحى الديالوج ده من ساندي ونحاول نعمل زيها بوت دو ليكزيرسيس الهدف برضو ان احنا نستعمل لي زادجكتيف بوسيسيف كل واحد هيتخيل الجلوج الجلوج هيبقى كالآتي أنا مسافر لمدة 3 شهور وعايز أسيب لك مثلا الزرعة بتاعتي الكلب بتاعي مفاتيحي نستعمل فيه 3 حاجات دول صفات ملكية فهو هيرد عليك يقول لك وليه ما تسيبهمش عند صديقك التاني أو عند أخوك برضو adjective possessive هتقول له أي حاجة بس عشان نبقى عملنا الجلوج واستعملنا لز adjective possessive هتعملوا الديالوج ده من 4 ولا 5 فراز ماكسيموم ما بينكم وبين صديق ونبعته ونصلحه دلوقتي حالا جاتون ليكزيرسيس vous allez me l'envoyer et on va le corriger et attention aux adjectifs possessifs بنقول partir en voyage partir en voyage je veux voyager pour 3 mois avec mon ami Alice s'il te plaît je veux laisser mon chat et ma grande plante avec toi. Pourquoi tu ne laisses un AS le chat et la plante chez ton ami, ami Bertrand d'un masculin. Évangile E. Il travaille beaucoup en ce moment. C'est correct. Très bien. Qu'est-ce que ça veut dire ces moments? En ce moment, je vois Teda. هو بيشتغل كتير الوقت ده. Moi, bonsoir, Sarah, je pars, hein? Je pars. Partir. Je pars en voyage en Allemagne pour 3 mois. Peux-tu prendre soin de mon chien? Bonsoir, Sarah. تنديها بالprénom بتاعها فهنكلمها بتو. Peux-tu prendre soin de mon chien et ma petite plante du salon? Bonsoir, Dalia. Pourquoi pas? Alors, vas-y, n'aimez pas le dialogue, mais je vais mettre un. Pourquoi pas ta Karimène, ton ami Karimène, ton ami. Dis une personne qui s'appelle Karimène, est-ce que c'est ça, Dalia? Oui. Okay, bah, pourquoi pas ton ami, ou par exemple, ta soeur Karimène. Okay, ta soeur, par exemple. Ta soeur Karimène. Karimène a sa fille. Fille, elle est quelqu'un de féminin. Elle a sa fille. Et elle n'aime pas les chiens. Ou quand même, ma petite biche. Elle n'aime pas les chiens. On va dire à la tour. Sa fille n'aime pas les chiens. On va dire à la Karimène. Ok, il va dire Karimène A. Sa fille n'aime pas les chiens. Ok, très bien. Qu'est-ce que tu as?